Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, ADTL, organiza diálogu nasionál ho tema asegura partisipasaun ema ho defisiénsia iha eleisaun, ao mesmo tempo lansa mós relatóriu avaliasaun rápidu ba ema ho defisiénsia. Atividade diálogu nasionál ne'e rasik realiza iha Hotel Timor, kinta-feira, loron 14 fulan Marsu tinan ne'e. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Terezinha Viegas, konsidera diálogu nasionál no lansamentu relatóriu avaliasaun rápidu ba ema ho defisiénsia ne'e importante tebes no agradese ba Uniaun Europeia ne'ebé finansia ona atividade ida-ne'e. Nia espera diálogu nasionál hanesan ne'e bele kontinua ba oin, liuliu molok tama ba eleisaun, nune'e ema ho defisiénsia sira bele partisipa ativu iha eleisaun sira tuirmai. Ha'u hakarak atu aproveita fó hanoin no mós esklarese katak ho diálogu ida ne'ebé mak ohin, tema ida ne'ebé mak nu'udar diálogu nasionál ba partisipasaun defisiente sira iha prosesu eleisaun nian, ha'u hanoin oportunu tebes. Eleisaun seidauk, eleisaun sei, atu haree ba eleisaun parlamentár sei 2028. Eleisaun prezidensiál sei 2027. Maibé eleisaun balu ba autoridade, autarkia lokál sira, karik iha tinan ida rua nia laran oin mai. Ne'ebé hanesan diálogu ne'ebé mak organiza husi asosiasaun hamutuk ho parseirus balu, no mós agradese ba Uniaun Europeia ne'ebé finansia ona diálogu ohin. Ha'u espera katak la'ós para ba ohin de'it, ita sei kontinua diálogu nafatin, diálogu hanesan ba oin nafatin, liuliu tama, molok tama ba eleisaun. Atu nune'e karik lei, ita ezije husi lei, lei ne'e presiza prontu. Maibé ho hanoin ida-ne'e katak tenke akomoda hotu hanoin sira ne'ebé mak husi defisiente sira aprezenta. Karik ida-ne'e mak presiza atu esklarese mós, ha'u dezeja votos de susesus ba iha diálogu ohin nian. Espera katak hanoin hotu-hotu ne'ebé maka sei mosu iha ne'e, bele sai rekomendasaun ida, ne'e Parlamentu, no hakarak ka lakohi Parlamentu tenke tau iha konsiderasaun, tanba lei refere ne'e iha tiha ona, embora hetan vetu, maibé ita presiza atu tau konsiderasaun, atu nune'e ita labele diskrimina entre ita ba ema ne'ebé mak la iha defisiénsia ho maluk defisiente sira. Ema ha'u espera katak ita bele hetan hanoin hamutuk, hanoin di'ak, atu bele hotu-hotu nia direitu ne'e ita bele akomoda, i la iha diskriminasaun. Espera inkluzaun hotu-hotu nian ita bele akomoda ba futuru. Enkuantu Embaixadór Uniaun Europeia, Mark Frederick, observa, durante ne'e ema ho defisiénsia foin-sa'e barak la partisipa iha vida polítika. Nune'e nia espera ho diálogu nasionál ida-ne'e ba oin ema ho defisiénsia sira bele partisipa di'ak liután iha vida polítika hanesan sidadaun ida iha nasaun Timor-Leste, tanba sira mós iha direitu. Observasaun eleitorál dala lima iha Timor-Leste, desde independénsia. Entaun, rekomendasaun ida iha observasaun eleitorál katak ema ho defisiénsia, ema foin-sa'e, feto, labele partisipa iha vida polítika, ba halo votu, ba halo kandidatu, liu duké mane, no ema sein defisiénsia. Entaun, projetu ida-ne'e, atividade ida-ne'e, ba ajuda katak ema ho defisiénsia, no feto, bele partisipa na moris polítiku kompletamente. Ami la'ós foi importante katak ema ho defisiénsia bele partisipa ativu iha prosesu demokrátiku, tanba importante ba kualkér sosiedade katak ema hotu-hotu bele halo asesu, bele iha asesu ba prosesu polítiku. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.